dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Uriani Tuhan Yesus Kristus, andorang so hujahahon hatani debata tu kita saluhutna, di pesta hana naik di Tuhan Yesus sadarion. Parjolo pinatadahon madiri niba. Au pandita Daniel Taruliasi harahap. Sonari kami mangula di kantor pusat DPR Raja Tarutung. Songon kepala Departemen Marturia. Na mengayomi Biro Peribadahan dohot setting pekabaran Injil. Kami menggantihon hala amang pandita Kardi Simanjuntak nama Rujungolu di tahun nasalpui. Inata Marta Boru Siregar toluma di basa-basahon dana tu kami. Andorang suatu kantor pusat kami marhoba songon pandita resort di Tangerang Kota kurang lebih 1 tahun. Andorang soi kami mangula di Balikpapan di Kalimantan Timur. Andorang soi kami martugas songon kepala Badan Litbang HKBP di Jakarta. Andorang soi kami pandita resort di Serpong di Banten. Andorang soi kami di Rawamangun songon pandita fungsional. Andorang soi kami di Palembang 5 tahun songon pandita Naposobulung. Jala sebelumnya andorang soi kami calon pandita di Sibugajulu doho di kantor pusat songonima pardalanani pakubasyon nami horas madi kita. Hatani debata tu kita saluhut na di pesta hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Imana nienet sian ulau ni akka apostel bindu sada. Memuka mai sian ayat onom saha rodi ayat 10 sada. Hujahahon ma di tonga-tongata. Tapai ihut-ihut ma di bagasan roha. Laos disukun akan napungui ma ibana. Akanin nama. Pajong jongomu ma sonari ali Tuhan harajauni di Israel. Alainin nama mandok nasida. Dang rodi hamui umboto taonna manang ombasna. Nabi Nuhul ni amai guru di huasona sambing doi. Alai jaloon muna do haguguon ni tondi parbadia nasonggop tuhamu. Gabe si tindangiku mahamu di Jerusalem, dohot di sandok Judea, dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tanoon. Jadi dung dido songoni tarhicat ma ibana di panot noti nasida. Dungi di holipi ombuni ma ibana sian jolo ni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana nalao tu gijang. Nunga jongjong di lambung nasida 2 halak parulos namar linang-linang akana mando. O hamu halak Galilea. Ahama say jongjok kamu mamereng dopak gijang. Anggo Jesusi natarhitsa sian lambung muna tu banua gijangi. Narodo ibana sogot. Songon nani idamuna ibana laho dopak banua gijangi ima sahatna. Amang inang hurian itu kata andorang so masuk hita tu jamita adong ratolu hal nadenggan si parata atta asa bagas di kita aha dosa si tongna astuan lapatan ni hana naik ni Tuhan Yesusi. Na parjolo sa sitong na hana naik ni Tuhan Yesus, pesta hana naik ni Tuhan Yesus, ndada perpisahan manang parsirangan ni Yesus dohot akasisianna. Peristiwa hana naik ndada na pindah alamat Tuhani sian portibion gabe pindah alamat matu banua gijang. Dangi hana naik
Aha dosa sitong na lapatan ni Hananai ima panimboon peninggian. Yesus na dipatutoru halak Yahudi, na ditulak, dipusa, diparsilakon halak Yahudi, dipahehe debata sian akana mate, jala dipabangkit debata gabe uluan, gabe raja di Banua Gijang. Yesus na pinalea ni portibion, dipabangkit debata gabe uluan, hudul di siamunna, manggomgomi langit dohot tanoon. Alanido anggo di Huria Timur, mace takasdo anggo pesta sadarion, ima pesta pelantikan Yesus sebagai kepala. Pesta pelantikan Yesus, penabalan Yesus sebagai raja. Namang gom-gom langit dohot tanoon. Tidak ada pesta perpisahan. Yesus dohot aka siseana. Napaduahon. Dang tarsirang peristiwa Hananai sian hamamate dohot haheheon ni Yesus. Dang tarsirangi. Yesus na tapestahon Hananai na tu Banua Gijang. Hananai na tu hasanga pon ni debata. Ima Yesus na mate tarsilangi. Ima Yesus na dipusa halak Yahudi, na dipalea halak Yahudi. Jalanunga dipahehe debata ibana sian akana mate. Jala sonari tapestahon dung 40 hari hakeheonna dipahundul debata ibana gabi Tuhan, gabi Raja. Alani sada apul-apul do itu kita. Molo disada tiki, tahilala ditulak kita, dibully kita, ditorui halak kita. Taingok margogo do debata patimbohon na pinalea ni portibion. Di patimbo debata do Yesus na mate tarsilangi. Jala ulo do jala margogo do debata nang patimboho kita salukutna akan aporsea tu ibana na ditulak portibion, na dipalea dipasiring portibion. Na patuluhon yamuna amanami do inanami molo tapatupa pesta Hananai lapatanna nunga sipul be ulaun ni Yesus patupahon haluaon alai mamukama ulaun ni Huria. Marhite-hite Hananai na tu hasangapon ni debata dipasaha Yesus ma pendelegasian tu akasiseanna tu Huriana, tu hita, tu hamu, nang tuau. Asa hita masonari na manguduti ulaon ni Tuhani. Na jolo Yesus do na mamaritahon barita nauli. Sonari hita akasisean nama. Dipasahat Yesus asa tatorutson ulaon ni Tuhani. Mamaritahon barita nauli. Alanisay taingo do hata ni Tuhan Yesus. Taringo tu barita nauli. Nasay ginwaran na amanat agung. Sa sitong na adong tolu amanat agung pekabaran Injil na pinasahat ni Yesus. Dakolan na di Matius 28 ayat 10 tu 20. Na didok Yesus lao mahamu tu sandok portibion. Didihamu manasa bangso. Ale doho do nani do Yesus di Markus 10 ayat 15. Baritaho kamuma barita naulii tu saluhut natinopa ke seluruh alam. Tidak hanya kepada manusia. Alanido dang tarsirang ulaun lingkungan hidup sian ulaun ni Huria, ulaun ni Sedding, ulaun ni Pamparitaon barita nauli. Napatuluhon amanat agung pekabaran Injili iman na di Lukas 4 ayat 10 do 10 siai. Dikididok Yesus nunga songgok beton di bata tuau. Dijogon doau mamaritahon barita nauli tu akan napogos, tu akan natarhurung. Lapatanna dang tarsirang barita nauli sian pembebasan dohot keadilan. Alania manginang
ahama neng buat tota gabe si pahusor-husoron tu kita sian barita hanana ni Yesus na dihatindakon si Lukas di bukuna na paduahon di ulaon aposteli. Adong pinomat tolu si Tiopota. Na parjulo Jesus na mate tarsilangido. Nong hehe siya na mate. Jalanunga hudul sonari di siamun ni debata. Napuna nasa harajaon. Haguguon. Dohot hasangapon ro di saliling nililing na. Jala dilehon ibana do deba siyan haguguon nai. Kuaso nai. Tu kita na porsea tu ibana. Ido nakin natajaha. Dido Jesus. Jalaon muna makuaso ni tondi porbadia. Dilehon Jesus do. Ibana do napuna gugui. Ibana do napuna nasa huasoi. Hudul ibana di siamun ni dibata. Dilehon ibana haguguon nai tu kita na porsea tu ibana. Amang inang Jesus dope namanai tu banua gijang kita napungu di gerejaon tinggal dope di Portibion. Alani dilehon Jesus haguguon nai tu kita. Asaboy kita martahan. Asaboy kita eksis di tonga-tonga ni tanoon. Alani molo tapatupa pesta hananai. Dakola nasa marlumba-lumba kita. Asalau kita tu banua gijang. Jadi molo posodo pe kita unang pasemangat tu kita marede surgoi sambulot tado. Dangadong besiayon di si. Unang pahat topu kita lau surgo gudang dope ulot tadi son. Apalagi remaja. So tungtor putus asa balau matu banua gijang surgoi. Dangadong besiayon di si. Memang gudang do siayon di Portibion ale molo posodo pe kita martahak kita di son. Berjuak kita, unang pitor lau kita tu surgo. Ala ni ido dilegon Jesus di bahaguguon na itu kita. Amang inang, ombun, awan adalah simbol kehadiran dohot hamuliau ni Jahuba. Diholipi ombuni Jesus lapatan na dilingkungi. Dipenuhi hamuliaon hasangapon ni debata Yesusi. Jesus na dia. Jesus na mate tarsilangi. Jesus na ditulak halak jahudii. Jesus na dipusanai. Ido sondari. Na dihoblipi. Dilinggomi. Dipenuhi, digogi hamuliaon ni Jahuba. Jala marjabji Yesusi. Jalo on muna ma. Haguguon ni tondi porbadiay. Asa buah, asa martahak kita. Ibana do napuna gogo, ibana do napuna harajaon, ibana do napuna kuaso. Rodi saliling ni liling na. Jala tay dehon doi ganuk minggu lo manutup minggu. Molo tududo kita porsea, Jesus do napuna harajaon. Jesus do napuna gogo. Jesus do napuna huaso, buasa saya madili kita. Molo tutudo porsea kita songon endetai, Jesus do napuna harajaon, Jesus do napuna hagugoon, hasangapon rodi siya liling-liling na, buasa saya holsoak kita. Amang inang, alani, molo marpungu kita sadarion, marpesta kita, pesta hananai ni Tuhan Yesus asa taingot, nunga monang be Yesusi, nunga dipahege di batabe ibana sian akanamate, jala nunga hudul ibana sonari, di siamun ni debata di banua gijang, alani martaha mahita, hita pe pamonangon nado. Amanginang, hampir tiap minggu hujami tahun, ngasahak biau tu sada kesimpulan, persoalan nombalga di Huriapta HKBP, persoalan nombalga di hak Kristenon Bata, dang soal hepeng, dang soal si humisik. Aleaha do,
soal hapor siaw. Ngagudak kita, molo disigati tu bagasan rohana, hata kita do pakai. Ngagudak siak kita, molo disigati, disulikiti tu bagasan rohana, sasitong nadang apa lapor sea be ibana, margogo Tuhani. Margogo Tuhani pamalupon ibana, margogo Tuhani paluahon ibana, margogo Tuhani mangrupi ibana. Jala molo disulikiti tu bagasan roha, ngagudang ruas. Jalan paling berbahaya, ngagudang dohot pangula sa sitongna ngamadele di bagasan rohana. Hati-hati amu manginang, molo saya didokok kamu tole mak, tapi bereng-bereng mak. Tole mak, songo-songo nide, tole mak. Hati-hati, hati natad dapat dilihat di. Amang inang, alanii. Sahali nari pesta hananae, ndak ada pesta perpisahan. Ndak ada pesta parsirangan. Pesta hananae ima pesta proklamasi ise dona punah waso. Dang halak Rom, dang halak Yahudi, napunah waso alai Yesus namate tar silangido. Jalan nunga dipakheke di batasian akka namate. Jalan nunga dipahudul di bata di lambungna, di siamunna. Lo manggom-gomi langit doho tanoon. Jala lehononna do hagugu onai tu kita. Molo nunga di lehon Yesus. Hagugu onai tu hamu nang tuau. Adong dope dasorta madele. Adong dope dasorta madiar. Adong dope dasorta holan na holsoan. Apa nga di lehon di Yesus. Haguguon nai, tondi nai itu kita. Napaduahon. Disuruh Yesus namate tarsilang. Jala nong hehe, jala nunga hudul di siamun ni debata di banua gijang do. Asa gabe si tindangi na kita di sando portibion. Disuruh Yesus namate tarsilang yi. Jala nong hehe siya namate, jala nunga naik tu banua gijang hudul, songon uluan, songon raja, disiamun ni debata ama, asa gabe si tindangi na kita tu sando portibion. Si tindangi nong mate do Yesus, jala nunga mulak mangulu siya namate, jala nunga hudul disiamun di debata, manggom-gom langit doho tanoon. Ido nata parhatopot, ido natahatindakon ganut minggui amang inang. Marhiti-hiti panindangion hapor siaoni. Itu yang kita saksikan setiap minggu. Melalui pengakuan iman rasuli kita. Yesus yang telah mati dan bangkit dan naik ke sorga itu. Menyuruh kita menjadi saksi-saksinya. Molotajaha kata saksi di Kamus Besar Bahasa Indonesia. Kata batakna si tindangi, ahado si tindangi. Atau saksi. Saksi adalah orang yang melihat atau mengetahui sendiri suatu peristiwa atau kejadian. Itulah saksi. Jadi molo disuruh kita, bijo kita gabe saksi, si tindangi ni Kristus ala nunga tabereng sadiri, tahilala sadiri, ta alami. Tahanguluhom sadiri nong hehe do Kristusi siya namate. Nunga tahilala de huasa hakekeon nai ala nidijogon makita kita ma dohot si tindangina. Si tindangi atau saksi ima orang yang memberikan keterangan di muka hakim. Dang barani hala sembarangan mangalehon hatorangan di jolo ni hakim manang panguhum. Songoni do kita di jo. Asata lehon hatorangan di jolo ni panguhum ni langit dokot tanoon. Nunga mate Kristusi, jala nunga mulak mangolu, jala hami masih tindangina. Ngahuilala hami be Kristus namate jala naung hei. Dialusi bana do tangyang nami. Dirubi bana do hami, ditogu-togi bana do hami masih tindangina. Nang pedakya tabereng, ale tahilala pangurupion nai, tahilala na mangulu do Kristusi, jalan na kuaso. Amanginang,
Isedo na manuru kita gabe sitindangi Kristus namate tarsilang jalan nong mula mangolu jalan nunga he naik tu banua gidjangi. Isedo na disuruh sude kita dakolan deba sude kita na porsea. Sudah kita naum di tu bagasan goar ni debata ama anak dohot tondi porbadia di joi bana asa gabe sitindangi. Sasitong na tondi porbadia ido sitindangi Yesus. Ido di Yohanes 15 ayat 26. Tondi porbadia adalah saksi utama Yesus. Alai di Yohanes 15 alai ikon doho dohamu gabe sitindangi. Molo dangolo kita gabe sitindangi tondi ido nama katindakon Yesus. Alai di ala nunga bihilala hamu, nunga didai hamu hangoluani, nunga dijalo hamu doho mahamu gabe sitindangi. Amanginang sudah kita dijo gabe sitindangi. Dang sudi kita ikon lao. Dang sudi kita ikon lao. Tu pulau enggano songon pandita panggabian. Dang sudi kita di jauh lao. Dang sudi kita lao. Ikon ta tinggal hon ma ulota, ta tinggal hon ma keluarga ta. Asal omar barita nauli daong. Dang sudi. Alai manang di dia pe kita maringanan. Manang aha pe ulaon manang profesi. Manang di dia pe kita mangula ikon gabe sitindang ini Kristus kita. Kita harus menjadi saksi Kristus melalui kata dan perbuatan, melalui hidup kita. Sonarita suku madirita. Boido diberek kala sinondang ni Kristusi markite ngolu siaparita. Molo di panopno ti diberek kala ngolutta rumah tanggata jabutta garejata nunga boi diberek kala to tutudo tohodo memang nunga dihangoluhon halakon Kristus namate jalana mula mangolui. Amangina sudedo kita ikon di jauh gabi sitindangi. Alai memang adong do deba disuruh Tuhani ikon lao. Betul-betul lao dalam arti hurufiah. Tu inganan na subing, inganan na lingling. Ke tempat yang sunyi. Songon di pedalaman rupati, di Bengkalisi. Di tengah-tengah hutan belantara Jambii. Adong do deba, jalan nunga borha di si deba sian dongata. Sian HKBP, nunga borha de di si. Dang doho ita borhat, ale kon doho do kita manang nyakon, ikon doho do kita manupahi nasida, naung secara khusus disuruh debata meninggalkan hari buron, meninggalkan hamajuon ni kota, meninggalkan akap donganna, asalao marbarita nauli. Amang inang hati-hati. Amang inang hati-hati dakwa tuhamu kudo doho do tidiriku parjolo. Hati-hati HKBP sotung tanpa sadar tado ngasaya be barita naulii ala nunga saha be tuhami. Sotung tatahan barita naulii ala nunga saha tu kita. 160 tahun na salpu ropar barita nauli sian luat na dao. Asa malua o putta, malua kita nuaing, dakolan sekedar malua, maju. Sotung tado di bagasan rohata, sadar manang so sadar, ngasai bei, ngahujalo kami barita naulii. Sotung tado HKBP do ujung ni portibion, ngasaha betu HKBP, berarti soma barita naulii. Amanginang, songon na pinasaha ni nakin amang panditata, tiki sunggul-sunggul na baru dope kami mula sian rupa do sian Bengkalis. Anong disi mardalan dope disi ulawan pekabaran Injil HKBP. Memang nunga jongjong resor disi alai mardalan dope disi
pekabaran Injil. So tung tado ngasahe be. Ngatutuk be pekabaran Injili ala nunga malua kami. So tung muruk Tuhan itu HKBP. Buasa dung dijalo kamu hangulua ni, halua ni, dang ditorucok kamu be. Ala ni do di do opwi eporus tanuain. Utak tadui ninna. Ala ni do bertekad nasida jala di paretahon tu kami. Ikon hehe muse barita nauli sian HKBP. Dang boy so utak tadui ninna. Dang boy do konota Paula sobinoto. Ala ni do. Amangin nang Tuhamu parhalado ng ruas HKBP Dumay. Usengaja do mangido asa marjamita asa beribadah di Huriatta di Dumay Kotaon. Pangido aku hamudo harbangan tu Pulau Rupat. Hamudo harbangan tu Bengkalis. Hutitik ma. Ulaon pamaritaon barita nauli na di Pulau Rupat do Bengkalis. Ikondoho hamu marbinoto jalamar pangatoy. Ikon dohot HKBP Dumay on. Nunga di pasu-pasu debata kita di Dumay on. Pangido aku maon. Sian langgatan na badiaon. Ikon dohot tamu. Marbinoto. Jalamar pangatoy. Taringot tu ulaon barita nauli. Secara khusus. Di daerah pulau-pulau Bengkalis. Pulau Padang. Pulau Rupa. Hamudo harbangan tu si. Jala pos dorohaku panditata liling do nasida di ulon sending. Dingot nasida do bea hacit na di pulau Engganoi. Geleng do pedianak kon nasida ikon tinggal konon nasida. Adong dope piga-piga halak di si. Adong dope ke guru-guru di si, guru-guru sending. Dakolan tu Dumay. Tu sudi HKBP do honokku ikon taingot nasida dang boy kita borkap alikon taingot nasida tatang nyakon tatupahi anon konkret na uhatai pe tu panditata ahana perlu bayanon di si ale molo disukuk kamu son narima kiri pamuma penguat sinyal tu SD hutan ayu Rupa tang hargai paling 5-6 juta Asabuhi SD Hutan Ayui mengakses database yang akoni danaki. Ale pautikude itu Dumay. Kiri pamuma ayunan tu si dok memeam ni dak danak tu SD dok tu tekai. Jala yakin doau. Jalo ni HKBP Dumay do pangiduan nami i. Mainan ni dak danak ayunan papan jungkak jungkit. Dope. Asa boy marlas niroha kada danak teka do SD Serding na di Hutan Ayu Rupati hamudo na jumono tu si parjolo hudok mamauliate amanginang na partuluhon jalan na parpudi disuruh Yesus raja tai nong hudul di siamun ni debata asa mangulu jalan mangula kita sa denggan-denggan na di tanoon pai maharorona adong na menari, adong ditiki tarhibcap Tuhan Yesus, saya marpungu-pungu maka sisianon, mamereng do pak gijang, hurua pemandangan luar biasa doi. Ditiki naik Tuhan Yesus di bagasan hasangaponna, pemandangan na luar biasa doi. Alai Roma picang-picang, sian suru-suruan, oh halak Galilea, puasa saya mereng manaili do pak gijak kamu, ninna. Yesus nama naiki rodo imuse di bagasan hasangaponna alayang go kamu mulak ma tuhutamuna mulak mamangula amang inang boy do kita songoni alani tabo na parsaoran alani tabo na ibadah olam na di gereja oma kita marpungu-pungu olam na di gereja oma kita marpungu-pungu lupa kita di Portibion, lupa kita di Ulaota. Jala di Bibeli, Huria Tesalonik, heado songoni. Ditinggal hon nasida keluargana, ditinggal hon nasida ulon na, holan marpungu-pungu di gereja, paimahon haroroni Yesus.
Di picang Apostel Paulus may. Dola patanisian ini. Dan huria na berorientasi tu banua gijak kita. Huria na di tempat ton di bata di Portibiondo tu kita alani. Anggo banua gijak nga di lehon be, nga dijamin be tu kita. Leonon na de. So nari tugas tapadinggan ma. Taparate-ateon ma, tapaias ma, tapauli ma Portibion. Una kolan mamereng tu gijang. Wingot, kan adong do edde na maceta boy, nunga loja au o Tuhan, norpiga de. Iya, maceta boy ende. Audang malo maredde. Alay molo wende honi amanginang, dipicang omakku doaw. Endemi ninna. Ho pandita nunga luce do hononmu. Audo endekku doi unang endehon ininna. Omakku nga 84 tahun nga marsahit. Nga luce be mana? Ho umur 40 do pe ho ninna. Nga luce do hononmu ninna. Audo na luce ninna. Jadi anggo na pasobulun do remaja sutung diendok kamu ida. Endenina tua-tua doi. 10 alu do pe umurmu nanon maredde hamu nunga loja o Tuhan di dadang las nyari. Narong tang loja. Mololoja pe martahan. Amangin ang ido hata ni suru-surani. Buasa sa ito gidya kamu mamereng. Berek kamu Portibion. Berek kamu ekonomion. Berek kamu ulon sosialon. Berek kamu diakoniaon. Berek kamu sendingon. Tahu lama. Anggo Jesusi rodo imuse anom. Di bagasan hasang aponna. Alani do oputta Martin Luther. Autsura marsogot ro Tuhan Yesus. Autsura marsogot ro Tuhan Yesus padua halihon. Anggo au tongdo husuan sadarion hau apel ninna. Seandainya Tuhan Yesus datang besok, hari ini aku akan tetap kerja menanam pohon apel. Dengan kata lain, mana yang sadia leleng nari di pasombu di leon di batatu kita. Mangula makita sa denggan-denggan na. Nunga monang tuhatay. Nunga monang tuhatay. Kita pe pamonangon nama. Amen. Mauliate ma. Ali di bata. Di papunguhodo kami. Ruas ni Huria. Di Dumay Kotaon. Marningot hananay ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ditulak dileay dipusa dipamate Portibiondo Yesus alay dipakehehodo ibana siyan namate jala dipahundulho Yesusi di siamumu gabi uluan gabi raja namang gom-gom langit doho tanoon. Alani rapon sudina porsea ku parhatopot hami matuhan. Hodo napuna harajaon hagugun rodi hasangapon saliling-liling nai. Holan tuho mahami marsobba jala marsigatum ali Kristus Tuhan nami. Mauliate mahusombaho kami tuho. Ala dileho koro hagugu omitu kami marhiti-hiti tondi parbadiai. Asa tahu kami martahan di tanoon. Marhiti-hiti hagugu ommi. Disuruh hodo kami ali Kristus gabe sitindangim. Di tonga-tongani masyarakat nami. Di tonga-tongani Portibion. Mangido mahami tuho parsahalai parbisuhi jala pargogoy mahami gabe sitindangim ajari mahami marhiti tondi porbadiai asa marhiti hata ng pambahenan ng sando ngolunami huhatindako kami Jesus do Tuhan si paluahami say marsangap maho Tuhan marhiti-hiti hata pambahenan ng sando ngolunami di johodo Tuhan debas siyan naposom
Asa borkat manadikon hariburon ni hutaon, hariburon hamajuon, lao tu inganan na suding, tu inganan na lingling, lao mamaritahon barita nauli. Wingot tami manasida Tuhan di ari na badiaon. Apuli ma rohani na posom, akaparbarita na uli ka misyonaris na tinongos ni Kuriam. Dibagasan halungunan, dibagasan keterbatasan, dibagasan hakurangan nasida. Pargugoy marohan nasida. Ebati manasida Tuhan, tiok matangan nasida jalahal. Tupahi mangulu nasida dohot keluarga nasida. Asa dibagasan las ni roha nasida Tuhan, mangula ulaon na pinasaha mutu kami. Ale paingok mahuriam hakabibi, na kami saluhut na ruas ni huriam. Asa dohot kami manupaki ulaon nasida. Asalam rara harajaon mu Tuhan, marsangap guarmu nabadiai. Padao siyak kami roha diri. Asa unang hudok kami ngasae be barita naulii ngasaha betu kami. Asa unang hutahak kami Tuhan barita naulii. Asa unang holak kami nataruli. Alekon doho doa ka bangso na asing. Taruli di barita hanguluani. Songok kami na jolo. Tuhan, ubah kami madibagasan tangyang nami huriam secara khusus di Dumai Kotaon. Naniulukon ni naposom, ama nami pandita hari haposan panggabian, dok sudi panghula go iki, dok sudi parhalado ni huriam. Pasu-pasu mahuria HKBP Dumai Kotaon Tuhan. Pasu-pasu sudi parsaoran panindangion ng pakubasyon nasida. Pasu-pasu sudi ruas na namet-met dohot na balga. Bayan matuhan HKBP Dumai Kotaon. Gabi harbangan lau mamongoti lapangan-lapangan sedding di pulau-pulau sekitar Riau on. Alani pasu-pasu nasida secara khusus. Jalo matangiang nami holan mangasahon Tuhan nami Yesus Kristus. Nong mate tarsilangi, nong dipaheheho siya na mate, jalason nari hudul bisiamun ni debata ama di gibjang, manggomgomi langit dohot tanoon. Amen.